jong a. Hia chu ibon uva, iga mu diu kan dei uva kan dop to. Timing jong kichai tan a, atou thei thei hinge. Hita nang kinui nop sial nahi ham? Ipi nanuipi? Ipi a nanui? Ha? Nasuboi thei hi nakipah nanui na. Chuchu hi na. Thilpha poimo dan, chule. Hilai a thil hoi mat ding u le. Thil hai vanga mo asei pa chu. Pathen min jal a atoh diu, abol diu asei u chu atah ahi ta chu chu hi. Thilha chu pum jou a chu hoi ma cha bol lou a igel u jong ding lou. Hia chu chapang khat, adang khat jong kasuboi ve ti uva life a. Hiche chapang chu anei te na um le ta na kisap chu. A school uva oja pu toh, anun anpui uva toh ahi. Imat hoi ta. Hallelujah. Sum nai pha le ta ta lo. Ta pu hal te um. Kan ha ma kan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mipi ho jong kitah ba lou te. Nanui chu na ta chu. Nasuboi chu nakipah nanui chu. Nom am chi hi. Nom am. Chi nom am ta hi. Nom am. Ipi jeh a kabol ham nati, ipi jeh a nabol ham? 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 Ajeh sei. Ipi jeh a nabol ham? Ipi jeh a? Ha? Anu. Anu phatah nei. Anu phatah nei. Nu phatah nei jeh a, ka eng se ati. Cho, cha na. Na tha gon ham? Na tha gon. Ka tha lou ding. Na tha lou ding. Ka tha lou. Hello. Mi ijat na suboi ham, mi ijat na suboi ham? Mi ni. Ama puma. Mi thum. Mi ijat? Mi ni. Ama puma la. Chu numei ham pasal ham? Tai khat a target kit le na, tha dinga khat amu kit oi tai. Amin ipi ham? Sei ta, sei ta. Ama koma tou um khat chu atha bou dan. Hichong chu koma tou hong chu boi le het chat ngai na. Ta hi na. Akoma tou um chu amin ipi ham hin sei ne. Ha? Hatneichan na. Ha? Hatneichan, akoma tou nu Hatneichan chu na. Anun hin hetpi kit in lang, Hatneichan chu gangchal a pui kit in lang. Hallelujah. Hallelujah. Ka han li diu ta. Na nga dia, na nga lou di. Na dan ha di ta. Koima na suboi ta lou di, na ke da. A bela kan mat kit va le, iti di ham kitiem, kitiem. I ka lo diu. Ipi jeh a na nui ji ham a? Ipi jeh a na nui ham? Nui ti, nui ti, ipi jeh a na nui? Ipi jeh a na nui ham? Ipi jeh a na nui ham? Ipi jeh a na nui? Ka hung kit phat le na het diu ahi. Chan khat muan bol ding chu ti ka ta. Khat mu suma lut to ta cha cha. Nom ta keu bou hi la. Nom ta keu bou hi la. Chi mo am chi nom. I ha ni ro ta. Ani ni ro. Hallelujah. In the name of Jesus, Jesus, Jesus. Da, da. Da, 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 da. Jesu. Thai to in lang. China da ha ding. Nam lut kit ka tha lo Jesu man he na. Sei ta, sei ta. Ipi jeh a na nui ham sei ta, tun sei ta. Ipi jeh a na nui ham sei ta, tun. Ai, tun sei ta, tun sei ta, tun sei ta. Ipi jeh a na sei, ipi jeh a na nui. Na nui ji chu sei ta, ipi jeh a na Kut la kan ha lou diu chu, Jesu min a kan. Ipi jeh a na nui ham? Ipi, ipi, ha? Na kipah. Ipi na kipah? Ha? Numei khat ka lah kit ding ahi. Jesu min a ha lou te, ha lou te, ha lou te, ha lou te. Nom nam ta chu. Ha? Koima na suboi talou ding. Jesu mina thu kan pe. Na kihet na. Na kon nom tam. Ka het nan diu ham? Ka het nan diu ham? Ka het nan diu ham, ha? Na pot de. Ipi a na pot de? Hoilai a? Ipi a? Ipi a na pot de? Anoi lang a. Ipi a anoi lang? Hoilai noi lang? Ha? Ipi noi lang? Ha? Ipi a ko na pot de? Hoilai na pot de? Akama. Na pot na le mun kila. Kona solpa. Kona solpa. Satan. Satan. Satan pa. Hoilai na pot diu ta ni? Noi lang a pa. Noi lang a sung thana. Hoilai? Awai a. Akama pot. Akama ging tan pot. Kithol mong ta sa. Kithol mong ta. Kithol mong ta. Kithol mong ta. Mipi jouse, khongai kit uva, nadam sel cheh tauvo. Pathen in dam in nalhonpi uve. Anu jana minute pi tai. Paul, Chinei Paul. Paul, na lu ka chu na. Ya, na lu ka chu. Thong lo la ya, thong lo la ya. Thong lo ya, thong lo ya, mipi la ne. Che, che, che.